Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 1 tarík Septembor 2024, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhi. Bangladecór zobinor uore Rohingya komiuniṭittún modot gorí giyé dé énolla Bangladecór hókumotor cúkuriya. Arkanor Mondu cóoror Hawar bilottún Mog bagiye dóri loi giyé dé Rohingyar uore der becá-becí perecani. Arkanor Mondu cóoror Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore góilto saádde énolla Bangladecór hókumotor perecani. Kemor Rohingyar murubbi ókkolor elan, ettefak ói Rohingya koum ham goríbar. Hóboror tofsil. 22 tarík Ogost 2024-or hálotor máde Bangladecór zobinor uore asé dé 11wán cóoror máde faní dhufónor zoriya becá-becí luksán óiye dé éçe miliyon miliyon manúic ókkolóttun tokolifar sámna goríyoré aá foredde énanor fúañtiyana Rohingyar dhaái ókkolór torfóttun cántir torof loiyóre ze zeddúr modot di fare éddur goríyoré Fíni Noyaháli hoóde éçe zaiyóre Rohingyar torfóttun zeddúr modot goijjé énanor babote Bangladecór hókumotor dó Bangladecór pablikor torfóttun becá-becí cúkuriya adai goríyoré aiccé. 2017 máde Rohingya koumoré sára di añára, añára taráre modot gorí giyí, aziya tará añáráre modot gorí zadde enán añáráttun dilor bútore dó nuaccíl dé hotá neli aiccé dé én hoiyóre becá-becí kúci zahér goríyoré Noyahálir manúic ókkolé elan goríyoré aiccé. Bangladecót asé dé Rohingyar dhaái uddó dec bidecót asé dé Rohingyar komiuniṭir torfóttun thiañ fucá diyóre ehóno thaimor máde Fíni Noyaháli lóti boóuttan cóoror máde dhufi giyói dé éçe olfo olfo ze zeddúr fare eddúr goríyoré Rohingyar dhaái ókkolór torfóttun zai zaiyóre modot gorí zadde enánolla buliyóre becá-becí cúkuriya adai goijjé. Tará aziya nizor woton félaiyóre Bangladecór zobinor uore aiyóre Bangladecór maincóre modot gorí farer én hoiyóre elan gorí aiccé dé énanoddó Rohingya koumolla añára becá-becí dua gorí énanoddó Rohingyar koumor fúañti hár thaimor máde táki zaibálla buliyóre toiyari así én hoiyóre yó Bangladecí bái uggwar torfóttuno elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Rohingya Community Bangladesh report. Arkanor Mondu cóorot asé dé Hawar bil hoóde éntun 300 foijjonto Rohingya musolman ókkolóre Julai macór máde Mog bagir torfóttun aiyóre dóri loi giyói dé éntun 270 zon foijjonto Rohingya ókkolóre wafes eri dileyó 27 zon Rohingya ókkolóre Mog bagiye lagi diyóre becá-becí zulum ókkol gorí aiyér dé enanóre Mondu cóorottún elan goríyoré aiccé. Endilla Rohingya ókkolóre becá-becí ocánti ókkol Mog bagiye di aiyér dé enanoddó hádama goríyoré Rohingya ókkolóre dóri loi zargói dé Rohingyar intanet, fon, mobail ókkolóre yó din bodin Mog bagir torfóttun kobza gorí loi féladde enanolla buliyóre Mondu cóoror manúic ókkol perecani zahér goríyoré aiyér dé enanoddó Hawar bil hoóde entún 300 foijjonto dóri loi giyé dé entún 27 zon Rohingyare laki diyé dé ítarare ehóno thaimor máde hána fina nizor góttun dine ekbar di fare, soiló nizor góttu diya fore, ar femilir torfóttun honikka saibálla buliyóre yó taráre ezazot nofadde enanolla buliyóre becá-becí perecani zahér goríyoré aiccé dé yó asé. Arkanor decítta Rohingyar koumor uore din bodin becá-becí ocánti soler én hoiyóre Mondu cóorottún elan gorí aiccé dé enanoddó 27 zon Rohingyare dóri laikké dé éntun Ogostor 15 taríkor házinna 5 bazer dé thaimor máde ancto zon Rohingyare muk baniyóre Mondu cóoror uzu Mog bagiye nigiyé dé enanóre yó elan goríyoré aiccé. Ancto zon Rohingyare dóri nigiyé dé éndinor nam óiye dé Abul Hácim, Abdur Rahman, Aziz, Azizullah, Abdul Husen, Sodul Husen, Asadullah, Muhammod Rofik, itaráre ehónor thaimor máde Mog bagir torfóttun muk baniyóre Mondu cóoror uzu loi giyé dé enanóre yó elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor máde din bodin Mog bagir torfóttun zobordos hámla ókkol goríyoré aiyér dé aiyér, Rohingya koumoré dóriyoré zulum wagera di aiyér dé enanoddó ehón becá-becí Arkanor Mondu cóoror manúic ókkol becá-becí perecanit asé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Arkanor Mondu cóoror mazé hámla ókkol becá-becí óiyoré aiyédde énanolla bóliyoré Bangladecór zobinor theknak báiyoré becá-becí Rohingya ókkol gólibolla bóli kucíc gorí zadde én hoiyóre Bangladecór torfóttun perecani zahér goríyoré aiccé. Arkanor zobinor uore zobordós hámla ókkol soli aiyédde énanoré Bangladecór Teknafot asé dé manúic ókkolé yó fúnedde énanoré yó Teknafor zimmadar uggúar torfóttun elan goríyoré aiccé dé énanoddú Arkanor Rohingya ókkol ar mottá yó din bodin Bangladecór ékule gólibolla bóli becá-becí kucíc gorí aiyér én hoiyóre yó perecani goríyoré BGBr torfóttun elan goríyoré aiccé dé énanor fúañtiyana. Endilla Rohingya koumoré Arkanor zobinor uore Mog bagir torfóttun dhál hísabe estemal gorí aiyédde énanoddú ehónor thaimot Bangladecór zobinor uore noiya gorí 10,000 foijjonto Rohingya musolman ókkol faraiyé én hoiyóre Tribal RCr zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Din bodin Bangladecór ékule Rohingya ókkol faraibólla bóliyoré kucíc gorí aiyédde énanolla bóli Bangladecór hókumote perecani zahér goríyoré aiccé dé énanoddú Arkanor zobinor hál háliyo saádde óile yó becá-becí Rohingyar uore mosibot ókkol soliyóre aiyédde yó asé. Mondu cóoror mazé din bodin Mog bagi oddó militari kounsíl loiyóre hámla ói aiyédde ibár mazé drum ókkol becá-becí Rohingyar uore maredde énanolla bóli Rohingya ókkol foranoré basaibólla hoiyóre Bangladecór ékule aibólla bóli kucíc gorí zadde énanoré yó Rohingyar zimmadar uggúar torfóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óilde Bangladec riport. Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemot asé dé Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun elan goríyoré aiyédde Rohingya koum beggún ettefak óiyoré Arkanor zobinolla ham gorónnan becá-becí zoruri óigiyé goi. Ar thaim nái, zoldittú zoldi thaim faiyé dé énanor mazé Rohingyattún zetúa dhái asé endin ettefak óiyoré miliyóre nizor koumor hókolla, maa bóinaindor ijjotoré basaibólla, maa bóinaindor bodola loibólla bóliyoré ettefak ói ham gorónnan becá-becí zoruri thaim aágiyé goi én hoiyóre Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkanor zobinor uore Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingyar uore becá ocánti diyaiyér, militarir torfóttun Rohingyar juan juan fuain ókkoloré dóriyoré militari hamot barazuri goladde énanolla bóliyoré nizor koum zedún asé endin ehón ettefak óibar thaim aágiyói én hoiyóre Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot asé dé háñtaruwán cóoror mazé Rohingya koumor uore becá-becí ocánti ókkol militari kounsílottúno gorí aiyér, Mog bagir torfóttúno gorí aiyédde énanolla bóliyoré ar thaim nái, nizor koumottún ettefak óibar thaim én hoiyóre elan gorí aiccé dé énanoddú zetúa dhái asé endin Rohingyar dhái hísabe aññí ekkán aros gorídde, zoldittú zoldi ettefak ónnan zoruri én hoiyóre Kutufalong kemottún Rohingyar murubbi uggúaye elan goríyoré aiccé. Arkanor zobinor uore din bodin zulum jenosaid ókkol soli aiyér, zoldittú zoldi Rohingya koum zodi ettefak no óile Arkanot baki asé dé Rohingyare Mog bagiye sáf gorí fúrai felaibó dé ítalla bóliyoré ettefak óiyoré ham gorónnan zoruri. Dec duniyai yó én thaimor mazé Rohingya koumor uzu sáñt tákibo én hoiyóre yó elan goríyoré aiccé. Yián óilde Rohingya Camp Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehé dilar sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.